Бу кимий? Ааҕын эрэ. Николай Николаевич сэрии үлэ ветерана, Кыһыл Сулус орден кавалера. Тоҕо бу кини аатын манна үйэтитэн суруйан туруораллара буолуой? Бу, бу кини ээ, бу биһиги улица аата дии. Улица Хомподоева диэн дии. Кини аатынан дуо? Саамай сөпкө ыйыттын, Виталий. Бу биһиги биир дойдулаахпыт, сэрии үлэ ветерана, Кыһыл Сулус орден кавалера. Николай Николаевич Хомподоев Боотуруускай улуус Төрдүс Хатылы нэһилиэгэр Амма үрэх эҥэригэр Хахыйах бөһүөлэгэр дьадаҥы бааһынай кэргэнигэр 1912 сыллаахха от ыйын 15 күнүгэр төрөөбүтэ. Кини 15 сааһыттан нэһилиэк общественнай үлэтигэр көхтөөхтүк кыттыбыта. Нэһилиэк сэбиэтин сэкиритээринэн, президиум чилиэнинэн үлэлээбитэ. 1935 сыллаахха Амма кыһата колхоһу тэрийсибитэ уонна бу колхозка суотчутунан үлэлээбитэ. 1938-39 сылларга оройуоҥҥа үп агенын инспиэктэринэн үлэлээбитэ. Эдэр үүнэр кыахтааҕын учуоттаан Чурапчы сельпотун правлениетын председателинэн өрө таһаарбыттара. Бу үлэҕэ Николай Николаевич 1941 сыл от ыйыгар диэри үлэлээбитэ. Ити сайын уоппускатыгар төрөөбүт дойдутугар Хахыйаҕар олорбута. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута таптыыр дьахтарын кэриэтэ. Кини дьоло хомолтото хоодуо туйаҕын сүрэхтиир. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута таптыыр оҕотун тэннээҕэ кини кэскилин туһугар тыынын да толук буолуоҕа. Ити сайын харах уулаах киһи аймах алдьархайа Аҕа дойду Улуу сэриитэ тоҕо тардыллыбыта. Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Заявление советского правительства! Граждане и гражданки Советского Союза! Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Будулҕан тумаҥҥа, чыгдааннаах дьыбарга буорахпыт буруота бурҕаҥнаан оргуйар, түүннэри-күннэри түрбүөтээн ытарга түннүктүүн үөлэстиин барыта доргуйар Николай Хомподоев сэрии буолбута уон тохсус күнүгэр баҕа өртүнэн сэриигэ барбыта. Харах уулаах сайыһа атаара хаалбыттара үс кырачаан эмдэй-сэмдэй оҕолоро, тапталлаах кэргэнэ. Бастаан иккис кавалерийскай корпус бэһис полкатыгар, кэлин Чордон тохсус армия 71-ис кавалерийскай полкаҕа кыттан сэриилэспитэ. Кырыктаах кыргыһыыларга үксүн Москва тула сэриилэргэ харса-хабара суох элбэхтик атаакаҕа киирбитэ. Биирдэ кыргыһан, өстөөҕү үүрэн баран, дьиэлэри бэрэбиэркэлииргэ бирикээс ылбыттара. Николай Хомподоев биир дьиэҕэ ыстанан киирэн, немец офицерынаан охсуһан офицеры тутан ылар. 1941 сыл бүтэһигэр Калужскай уобаласка Юхановскай туһаайыынан кимэн киирсэр, өстөөх хас да бурунатын тоҕо көтүсүһэр. Онно биир дэриэбинэттэн өстөөхтөрү үүрэн баран эмиэ дьиэлэри дьигдьийиигэ Николай бастакы бааһырыыны ылар. Ол маннык буолбут. Биир дьиэҕэ көтөн түспүтэ, хостон фашистар быгыаласпыттар. Николай саатынан ытаат, ыстыыгынан түсүһэр. Ыстыыкка чыктаһар, ыйа, хайа буолутар, илиинэн бэл хапсаһыы илбиһэ олус суоһар. Үтүөрэн тахсыытыгар кинини стрелковай ротаҕа холбооннор сэриилэспитинэн барар. Сэрии үһүс сылыгар эмиэ эмсэҕэлиир. Аттыгар буомба түһэн улаханнык контузияланар. Атырдьах ыйыгар атаакаҕа киирэн иһэн станковай пулемет наводчига өлөн, Николай кинини солбуйар. Пулеметун снаряд тоҕо тэбэн эргийэн хаалбыта, көмөлөһөөччүтэ салгыҥҥа көппүтэ. Николай ыараханнык бааһырбыта. Николай Хомподоев Аҕа дойдуну көмүскүүр ыар сэриигэ түөрт төгүрүк сыл биир да сынньалаҥа суох уоту-күөһү, өлүүнү-сүтүүнү ортотунан хас да төгүл өлөн-тиллэн, ити бүтэһик ыарахан бааһырыытыттан 1944 сыллаахха олунньу ыйыгар кыргыһыы хонуутуттан тахсыбыта. Кулун тутар саҥатыгар дойдутугар сэрии инбэлиитэ буолан эргиллибитэ. Ол эрээри саллаат ыар олоҕо итинэн бүппэтэҕэ. Дойдутугар кураанах дьиэҕэ кэлээхтээбитэ. Ийэтигэр көмө буолан хаалбыт кырачаан кыысчаана алта саастаах Володята, биэс саастаах Костята хор ыарыыттан ыалдьан өлбүт этилэр. Биир уола кэлбит түүнүгэр илиитигэр өлөөхтөөбүтэ. Сүһүөҕүм хамнаата, сүрэҕим долгуйда, кимнээҕим кэлээхтээн кинини түҥнөрүө. Киниттэн матаммын күннэрим көрбөтө, күдэҕим быһынна, күүстэрим баранна. Ити ыар кутурҕаннары кэлин Николай Николаевич Хомподоев бэйэтин ахтыытыгар бу курдук суруйбута: «Төһө да хараҕым уутунан сууннарбын хайыахпыный, сэриигэ оннооҕор ыарахаттары эрэйи-муҥу тулуйан тыыннаах ордон кэлбит киһи, үлэнэн эрэ олохпун саҥалыы саҕалаабынан барбытым. Онон сэрии инвалида төһө кыайарынан үлэлээн барбыта. Аналлаах үөрэҕи ылан бухгалтердаабыта. Ол курдук нэһилиэк араас эппиэттээх үлэлэригэр үлэлээбитэ. Сэрии кэннэ кэргэнинээн өссө үс оҕону атахтарыгар туруортаабыттара. Николай Николаевич Хомподоев Кыһыл Сулус орденнаах, хас да бойобуой уонна эйэлээх үлэ мэдээллэрдээх. Оттон кини грамоталара, махтал суруктара бэрт үгүстэр. Аҕа дойду сэриитэ, саллаат, аччык дьыл, сэрии сылын оҕолоро. Бу тыллары дьыл-хонук ыраатыннаран, бэйэтин ытылҕаныгар симэлитэн иһэр. Ханнык да үйэҕэ кэмҥэ олорбуппут иһин, Биһиги иннибитигэр олорбут, үлэлээбит, охсуспут өбүгэлэрбитин кэриэстээн, махтанан, ааттарын-суолларын үйэтитэр хас биирдиибит ытык иэспит.